E taeao totoa foi ua ia saunia ma tapenaina mo i tatou. Ua mafai ai foi ona tatou fesilafai i luga o galugalu o peau o le ea. Ia aemaise foi i luga o peau o le... Ia, ua i ai lenei taeao matagofie mai ia te ia. Ia, e viia ai le Alii. Faafetai i lana faamalologa. Ia, faafetai foi i le ola ma le malosi mai ia te ia. I le suafa la manumalo o Iesu Keriso, ia, ou te ofo alofa ma faatalofa atu ai ia te oe Samoa i lenei taeao, ia, mai ai ou faatumutumuga seia oo i ona iu. Faatalofa atu foi i le paia maualuga ma le mamalu o le lau o le talalelei i ona tulaga faalupelupeina. Faatalofa atu foi i paaga uma lava a le Global Kingdom TV Channel, ia, susuga foi i auauna o le aufaigaluega, ia, aemaise foi o uso ma tuafafine, ia, o lo o mulimulitai i lenei auaunaga. Faafetai foi i lou faatufaina po o le shareina o lenei auaunaga, ia, maualuga ai pea le viiga o le Alii. Faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah Purita, ia, ma le nofo alo, ia, aemaise foi le aufaigaluega o uso ma tuafafine ma auauna a le Atua ma faletua, ia, o lo o galulue mai i le tatou ofisa tutotonu, ia, i Otahuhu i Aukilani i Niu Sila nei, ia, aemaise foi lava auaunaga mai itu e fia o lenei lalolagi, ia, o lo o tatou nutimea faatasi ai, ia, i luga o le Global Kingdom TV Channel. Ia, o le polokalame lenei o le malu taeao faaleagaga, ia, ou te talitonu foi o lena ua magaia le laoai a le i le taeao po o le malu taeao, ia, faaletino, ia, a o le a auauna atu le Global Kingdom TV Channel ia te oe, ia, e auala i le malu taeao faaleagaga. Amen. La taitaiina la i tatou se tatalo, ia, o le tatou faimea faasolo ai lea, ia, e tusa ma le tatou auaunaga. E paia lava oe, mamalu lava oe, silisili ese lava oe, Ieova o au lo matou Atua, Iesu Keriso o le matou Alii, oe o le matou Faaola, o lou lava Agaga Paia o le matou Fesoasoani Sili. Faafetai i lau faamalologa, faafetai i le ola ma le malosi, faafetai foi i lenei taeao faaopoopoina o matou aso faitauina, ia, a o matou i ai i lenei olaga le tumau. Sauni atu lau auauna e tusa ma le auaunaga i lenei taeao, valaau Agaga Paia i lau faauuga, e sili lau faauuga i le faalogologo a lau fanau. Mea lau upu o se toe fagu, o se toe faamanatu, e timata ai pea o matou upega faaleagaga, e le gata o matou olaga faaaogaina mo oe ma lou Malo, a o matou tagata faatalitali i lau valaau, ma o oe lava e ou le ola, foi e ou le malosi o matou maua, o oe lava o le pule aoao i mea uma Tama. Faamanuia mai oe i lenei taeao, tumau ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua o lo o manuia ia Wellington nei, vae atu foi timuga, ia, ma louloua o le tau, ia, ae faafetai lava i le lana puipuiga ma lana leoleoga. O foi lenei taeao, ia, o le toe aso lulu, ia, o lenei masina lona fa o lenei tausaga, ia, e tusa ai ma lau folauga ma le tatou malaga mai, ia, e viia ai le Alii. Tatou fale atu foi lea i le masina lona lima o lenei tausaga, ia, mavae atu foi lenei masina ia ma ona faaletonu, ia, ae tatou ulufale atu i le masina lona lima, ia, le masina o Me lena vaiaso pe a tatou aulia i se ola ma se malosi mai le Alii. Amen. Ia, o le tatou malu taeao faaleagaga, ia, o le a maua mai le, o lo o faaauau ia tusi le a Salamo pei ona tatou amataina mai le Salamo 13, Salamo 14, ia lea la ua tatou i ai i Salamo 15, ia seia oo atu le Salamo 118, ia e tusa ai foi ma le amataina mai, ia o Salamo nei e taua o Salamo o le Aleluia, ia o lona uiga ia viia pea le Atua. Amen. Le la ua faitauina la ni nai faitau ia e fai ma tatou tusi faitau, ia ae fia faaaogaina le ia le tusi atoa lea Salamo 115 mai le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 18. A lea la ua faitau la nai fuaiupu ia muamua e oo i le 13, ia e fai ma tatou tusi faitau. Aua ne i ia te i matou Ieova e, aua ne i ia te i matou, a ia tuuina atu le viiga i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Se a le mea e fai mai ai nuu ese, o i fea o i ai lo latou Atua? A o lo matou Atua, o i le lagi lava ia, ua faia e ia o mea uma ua ia finagalo i ai. O latou tupua, o Ario, ma Auro, ma Auro ia, o le galuega a lima a tagata. E fai o latou gutu, ae le feganava'i i latou. E fai o latou mata, ae le vaai i latou. E fai o latou taliga, ae le faalogo i latou. E fai o latou isu, ae le sogisogi i latou. E fai o latou lima, ae le fetagofi i latou. E fai o latou vae, ae le savavali i latou. E leai se leo i o latou faai. O e faia ia mea, ua tutusa lava ma i latou, o i latou uma o e faatuatua i ai. Isaraelu e, ia e faatuatua iā Ieova, o ia lava lo tatou fesoasoani ma lo tatou talitā. Le aiga o Arona e, faatuatua ia outou iā Ieova, o ia lava lo tatou fesoasoani ma lo tatou talitā. O outou nā o e matatau iā Ieova, inā faatuatua ia iā Ieova, o ia lava lo tatou fesoasoani ma lo tatou talitā. Ua manatu mai Ieova iā i tatou, e faamanuia mai e ia, e faamanuia e ia le aiga o Isaraelu, e faamanuia e ia le aiga o Arona, e manuia mai, e faamanuia mai e ia i e matatau iā Ieova, o tagatanuu atoa ma alii. Faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o lana afioga, ia foi pea ma tumau ia te ia lona viiga e faavavau. O le tatou malutaeao faaleagaga i lenei taeao ia e faaupuina faapea, o lo o manatu mai Ieova ia te oe ma au. O lo o manatu mai Ieova ia te oe ma au. Amen. O le Salamo lea e 115, ia e pei ona i ai Salamo foi lea e ono, mai le Salamo e 113, 114, 115, 116, 117 ma le 118. E taua e faapea o Salamo o Aleluia. O lo o taua e faapea, ia viia pea le Atua. Talitonu o la tatou matupalapala lea mai le Alii. Amen. Aua o lo o faapea mai foi le Afioga a le Atua, o i latou uma o e fai ma, o i latou uma o e fai manava, o i latou lava e vivii atu i le Atua. Afai la ua e aulia mai lenei taeao fou, ia ua e maua le manava. Amen. Ia, o lona uiga o oe la ma au e tatau ona ta vivii atu i le Atua. E le fai ai sa tatou fono pe tatou te vivii pe le, pe aua ne o tatou vivii. Leaga o la e fai mai le tala a le Tusi Paia, afai ua e maua le manava, o lona uiga la o oe, faapena foi au, o au lava e vivii i le Atua. O Salamo nei e ono, e taua e le au mafai mafaufauga. Ia, e pei o Salamo nei na usuina e Iesu ma ona soo, ia, i le taimi a o fai le latou Paseka mulimuli i luga o le afeafe aupito o luga. Sa vaevae lelei le usuina o Salamo nei. Na usu le isi lua i le amataga ae le i amataina le a foi le taligasua, ia usu le isi lua i le ogatotonu, ia ae faaiu loa i le isi lua, uma loa le latou pesega, ia fai mai loa le tusitala a Mataio, ia ona latou agai atu loa lea i le fanua i Ketsemane. Amen. E i ai ia mau ma mea o talitonuga a tagata e le o ni tagata kerisiano. E uiga i le e uiga i le iai o le Atua. Amen. O e taua la ia talitonuga lenei po o tagata nei e lua ia vaega. Ae ou te iloa le a tatou talanoa na o le vaega muamua, ia ae a maua se taimi, ia ona faaauau atu ai lea i le vaega lona lua. E taua o le au theistic. E lua la vaega o le au theistic. O le au theistic, ia, ma le vaega e taua o le non-theistic. O mau ma talitonuga nei, e pei e lima la, ia talitonuga po o tagata nei e i lalo o le ulutala lea o le theistic. O tagata nei, e i ai tagata e talitonu i le Atua, e i ai foi tagata e le talitonu i le Atua, e i ai foi tagata o le latou mau ia e eseese mo mea o Atua. Amen. O le a foi ia, tatou o ia le vaega lea e tau o le theistic, viu po o vaaiga po o mafaufauga. Ia, ona o le Salamo lenei e 115, e tusa, o la e faatusatusa mai ai e le tusitala po o le fai Salamo, le eseesega, le eseesega o le Atua o Isaraelu, ia, ma le Atua o nuu ese, o le faatusatusaga a le fai Salamo i le eseesega o le Atua o Isaraelu ma le Atua o nuu ese. Amen. Ae se i tatou o la i talitonuga lenei a le au theistic, ia e lua la vaega. Amen. Muamua, o le vaega e tau o le pantheistic. Fa mai le latou talitonuga, o mea uma o Atua. Amen. Ae misi ai, o le Atua, o le Atua o mea uma. Fa mai le talitonuga vaega lea taua o le pantheism, o mea uma o Atua, o lona uiga o le matatioata o le Atua, o le ipuvai o le Atua, o le laau o le Atua, o le povi o le Atua. O mea uma o le talitonuga a tagata nei, so o se mea o le Atua. Ae ua misi ai ia te i latou o le finagalo o le Atua, o le Atua na ia faia mea uma. Tasi lava le Atua, o ia o le Atua o mea uma. E i ai le, o le vaega lona lua e taua o le polytheism. O le talitonuga la le vaega lea e taua o le polytheism, e tele Atua. Lona uiga, o le latou talitonuga e tele Atua, ae misi ai o le Atua e toatasi, ae tolu ona persona, o le Atua le Tama, o le Atua le Alo, o le Atua le Agaga Paia. A o le talitonuga la le vaega lea o le polytheism, e tele Atua, lona so many gods, e talitonu e tele Atua, so o se mea la, a e musu i le isi Atua, ia auauna i le isi Atua, a e ita i le isi Atua, ia e te alofa i le Atua. E mataulia foi fai mai tala a le Tusi Paia, aua tatou te auauna i ni Atua se lua. Aua e te ita la i le isi, ia a e alofa i le isi. A e misi ai o le Atua e toatasi lava. O talitonuga lenei te matamata atu ai foi. O lona uiga e pei ona taua, e tele Atua e auauna i ai nei ituaiga talitonuga. O le vaega lona tolu, e taua o le dualism. E fai mai le latou talitonuga, e lua tama tetele. O le tama lelei ia, ma le tama leaga. O le tama faamaoni, o le tama le faamaoni. O le latou talitonuga ia, e lua atua tetele. O le Atua soifua, ia, ma le Atua o Satani. Mea la e tau matamata atu ai i le talanoa mai a le fai salamo lea i lenei taeao, o le faatusatusaga o Atua, o le Atua o Ieova o Isaraelu, ia ma le Atua o nuu ese. A lea la tatou te matamata atu ai i le talitonuga a le vaega lea o le dualism, ia, e lua tama tetele. E pule lava la oe po o fea e te auauna i ai, po o fea foi e te fiafia i ai, po o le a le Atua e te matua sapi ai ma e faaneenee, ia, a o ai foi le Atua e te le e te fulitua i ai. Aleluia. O le vaega lona fa, i le vaega lea o le theism, o le tau o le deism, o le deism la, e leai se Atua. Le latou talitonuga ia e leai se Atua. Na o le tatou ola mai lava, fiafia i lenei olaga. Ae misi ai, o le Atua, o le Atua soifua, o le Atua o mea uma lava. O talitonuga la lea faa-theism, lea tatou te matamata atu ai, pei faapena le agaga o le tusitala lea e aumai, ae fai i ai la lau filifiliga ma le tatou faasoa, o fea tonu le Atua lea e manatu mai ia te oe ma au? Po o le Atua o mea o le talitonuga faa-pantheism o mea uma o le Atua, po o le talitonuga faa-polytheism, ia, e tele Atua, ia, po o le talitonuga faa-dualism, e lua tama tetele, ia, po o le vaega lea o le deism, o lona uiga, ia, e leai se Atua. Amen. A se o tatou matamata atu, e faaiu le faatusatusaga le Salamo faapea mai, o lo o manatu mai Ieova ia te i tatou, o lo o manatu mai Ieova ia te oe ma au. Tatou o le tatou faasoa, po o ai la tagata lea e manatu mai ai Ieova o au. Aleluia. I le fuaiupu lea e manaia le tatalaina mai e le fai salamo, o le fasi faitau lea e masani ai foi ona tatou faalogoina ia i upu o pese. Fai mai, aua ne i aua ne i ia te i matou Ieova e, aua ne i ia te i matou. O le a? Aua ne i ia te i matou le viiga ma le faamanu. Ua agai fai mai le vaega lona lua, a ia tuuina atu le viiga i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Amen. Ona o lou alofa ma lou faamaoni. Ona fai mai loa lea le fuaiupu e 2. Fai mai le fuaiupu e 2, se a le mea ua fai mai ai nuu ese, o fea o i ai lo latou Atua? O ai tagata o nuu ese? O tagata e le ni Isaraelu. O tagata latou te le iloa le Atua. O lona uiga la, o lea e lavea ai vaega ia e fa lea na tau faasoasoa atu, oi faamatala atu. O le au pantheism, o mea uma o Atua, o le au vaega o le polytheism, a e tele Atua, o le vaega o le tau o dualism, e lua Atua tetele, ia ma le theism, ia e leai se Atua. O le vaega lea na lea e fai mai ai o nuu ese. Le a mea ua fesili mai ai tagata o nuu ese, a, ma faapea mai, o fea o i ai lo latou Atua? Excuse me. Ae tali le fuaiupu e 3. Fai mai le fuaiupu e 3. A o lo matou Atua, o i le lagi lava ia, ua faia e ia o mea uma ua ia finagalo i ai. E fesili le nuu ese, po o fea o i ai lo latou Atua? Ae tali le Isaraelu, o lo matou Atua o lo o i le lagi. Amen. O lona uiga e tau mai ia te i tatou, o lo o manatu mai Ieova ia te oe ma au. O ai o lo o manatu mai ai Ieova? O le Atua a o i latou uma e talitonu i le Atua o Ieova, o le Atua o Isaraelu, o Ieova o au. Tatou matamata lea i le fuaiupu e 4 agai i le fuaiupu e 8. Amen. O Atua o tagata o nuu ese lea e talanoa mai ai. O le pepa mata o tagata ia o lo o manatu mai ai Ieova. Ae se o tatou matamata i le Atua o nuu ese, ia na fai lea i ai sa tatou filifiliga ma se tatou manatu. Pe faamata o le Atua lea o lea e manatu mai ia te oe ma au. Fai mai ia le Atua o nuu ese, e taua o tupua. Amen. Afai la o tupua, o lona uiga e le tasi se tupua. O lona uiga la, o le talitonuga lea o lo o aumai i lalo o le polytheism, e tele Atua. Muamua, o le Ario le Atua. Lua, o le Aulo le Atua. Tolu, o mea uma e fai e o tatou lima. Le a le mea e fai e o tatou lima? Ia, o le Atua lea le talanoa mai ai le polytheism. Aleluia. O mea uma, pe o mea uma o Atua. Tolu, fai mai la, faamatala mai loa lea o le latou Atua. Fai mai, e i ai o latou gutu, ae le mafai ona tautala. Amen. O Atua nei o le Ario, o le Aulo ma Tupua. Ia, fai mai e i ai o latou gutu, ae le mafai ona tautala. Amen. E i ai o latou mata, ae le mafai ona vaai. E i ai o latou taliga, ae le mafai ona faalogo. E i ai o latou isu, ae le mafai ona latou sogisogi. E i ai o latou lima, ae le mafai ona fetagofi pe aapa mai e faaola oe ma fesoasoani ia te oe ma. E i ai o latou vae, ae matua le mafai lava ona savali na o le tutu, tu lava faasao. E leai se leo i o latou faai e gugu. Amen. Faamata o le Atua lea o lo o manatu mai ia te oe ma. Faamata o le Atua lea o lo o fai ma tatou fesoasoani, o lo o fai mo tatou faaola, o lo o fai mo tatou mitamitaga. Amen. Le tuaiga tupua la nei, le tio la ua tala Tusi Paia, a, e i ai taka foi lea o le, a, la kono ea, la kono ea, a, le faapea, na ave i ai le a, le na alalaga i ai le a, ia, ia le au tagata foi o Isaraelu lea na o i luga o le mauga o Kalamelu, faafesagai ma Elia, a, valaau ai o moe, Valaau lo outou Atua, ai o moe. Valaau i lo outou Atua, ai po o malaga. Valaau i lo outou Atua. Leaga o Atua o Asaira ma Paala lea e talitonu i ai le isi vaega lea a Isaraelu. O le tuaiga Atua la lea lea e faapea mai ai le tala a le Tusi Paia, o le aulo, o le ario, o galuega a lima. Ae paga lea, e le mafai ona vaai a la e ta lelei lava mata ae le mafai ona, a. Mataulia foi le tala faamatalaga e poto e uiga i le tala ia Atamu ma lona tama o Tara. Amen. O lo manatua ai le tatou mataupu lenei taeao. Alu Tara alu le fono a le nuu. Ae fai ia Aperamo, vaai uma ia tatou pua le tuu luma i e faatau e tagata pe a. Alu loa lea o Tara. Ia, ae nofo Aperamo e vaai tupua ma a i ai nisi e atu e faatau tupua, ia na faatau lea o latou tupua. Ia, ae teu le tupe e faatalitali ai si toeaina la e alu i le fonotaga. Vaai mamao mai ia Tara ina ua tuua mai le fono, ua leai ma se tupua o toe tu atu i luma o le fale. A le gata foi lea, ua faapea loa lea o Tara, so ua taulia uma la tupua, tuai lelei tele si ou atalii o Aperamo. Ae oo mai ia Tara i luma o le latou fale, atonu e leai se tupua ua faataua, ae na ua malepe uma tupua. Ae tasi lava la le tupua lea na faasao lelei ia Aperamo, o le taimi lena e le i Aperamo, e le i suia lona igoa ia Aperamo. Ita loa ma le toeaina fai atu loa, oi, oi, te fai atu, o fea mea na? Ia le ote foi lele faatoeaina, ua kiga, ua toatamai le toeaina. O ai na sau fai i nei galuega le alofa o le talepe o tupua? Ia le nofonofo lea Aperamo, ia Aperamo, Aperamo, o le a, o ai na? Ae fai atu ia Aperamo, fesili i le alii na e tūtū mai. Ita loa ma Aperamo, ma Tara fai mai. Ia a fesili, faapea e mafai e le tagata, e le tupua na fai le mea lea na. O tagata o tupua e i ai lima ae le mafai ona fetagofi, e i ai gutu ae le mafai ona tautala, e i ai le isu ae le mafai ona sogisogi, e i ai mata ae le mafai ona vaai, e i ai taliga ae le mafai ona faalogo. A vaevae i vae o na e tutū ae le mafai ona savali. Savavali. Fai mai loa lea o Aperamo ia Tara, oi, oi, talofa e. O ngā la e te silafia e le mafai ona tau tatala mai nei tupua, e le mafai ona vaai mai ma faalogo i se tatou talanoa atu. Ae o le a saga faaifo i ai ma tapuai ai? O le Atua o nuu ese. Le tioa la fesili. O fea o i ai lo matou Atua? Fai mai le polytheism, e o mea uma e tele Atua, e tele Atua. A fea la, le a la mea ua le tali mai ai pe afai e le e tele Atua? E le mafai ona tali mai se Atua e fai le gutu ae le mafai ona tautala. E le mafai ona tali mai se Atua e fai mata ia ae le vaai. Amen. E fai taliga ae le faalogo. Amen. Faamata o le Atua lea o lea e manatu mai ia te oe ma. Ae faamata foi o le tuaiga Atua lea lea e te fiafia i ai. Le ave i ai lau faafetai, ave i ai lau viiga. Amen. Ave i ai lau faamanu. O le tuaiga Atua lea e te fiu e valaau ae le tali mai. Amen. O le Atua lea ua e mai ae le mafai ona fesoasoani mai pe a tatou mamai. Aleluia. O le Atua lea e le mafai ona aapa mai lona lima e faaola ia te oe ma ailoga. Ia, leaga e eseese lava foi tatou ma le tatou foi talitonuga. Ia, atonu lava foi o na e te auauna foi i ai ma e fiafia i na ituaiga Atua. Amen. Ae o le, ae o se malu taeao faaleagaga e toe fafagu ma toe faamanatu ai ia te oe ma pe faamata o manatu mai Ieova ia te au, a o lea ou te auauna i ituaiga Atua faapea. A, auā o le mea sili i lou loto ma lou mafaufau. A, o lou Atua lena. Amen. Afai lava e sili lava ia te oe, amen. A, le a lava le mea e te, a, e te iloa lava e le tatau ona tupu ia te oe, e, o le a alu foi lau seleni i le faatauga o le tupua lea, amen, ma alu ai tupe, ae misi atoa ia te oe le tinā ma le fanau. Ua i ai lava le isi tagata ua sili ia te ia le tupua lea. Amen. A, ae galo ia te ia, ma lafoai ia te ia, le alofa i tamaiti ma le tinā o tamaiti. Oso mai foi lea ma le taitai o le tupua lea. Faatupu loa ma le pisa ma le misa. A. Amen. Ae aoga le faatusatusa a le tusa, a le tusitala Salamo. E aumai ia te oe le faatusatusaga ina ia tatou vaavaai ma tatou fai i ai le tatou filifiliga. Pe faamata o le Atua lea o lo o manatu mai ia te. O le vaega lona lua, e te maua i le fuaiupu e 9 agai le fuaiupu 13, o le Atua o Isaraelu. O le Atua o Isaraelu, o Ieova lona suafa, o le Atua lea lea e manatu mai ia te oe ma. Te iloa ua, ua, ua maua se tali agai i le tupua lea o nuu ese. Pe faamata o le Atua lea o nuu ese o lo o manatu mai ia te oe, manatu mai ia te au. Amen. O le faamata o le tupu o le Atua lea o nuu ese, o lo o ta ave i ai le ta faamuamua, o lo o ave i ai o ta loto, ma ave i ai o ta mafaufau, ma ave i ai le ta faafetai, ma ave i ai le ta faamanu, ma ta patipatia lona alofa i lea taimi ma lea taimi. Ka mai loa lea o le Atua lea i le fuaiupu lea 9 o le 13, o le Atua o Isaraelu, o Ieova le Atua soifua. Fai mai lea, Isaraelu e, lea e fai mai, ia e faatuatua la ia te ia. Aleluia. Afai na e faatuatua i o i atua o nuu ese, ae le tali mai, e le faafofoga mai, e le aapa mai lona aao faaola, e le savalivali mai ia te oe. A, afai la o oe le manatu mai ai Ieova ia te oe ma, e tatau la ona ta faatuatua ia te. Auā a leai so tatou faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua o Isaraelu ia te i tatou. O lo tatou o i le Atua, amen, ua tatou le o ma ni taulaga masani ai le feagaiga tuai. O se mamoe, o se povi, a o se oti, o se manutagi, o se lupe, a o se pāpāfalaoa. Amen. A o lou loto ua faatuatua i le Atua, amen, ua talitonu iā Iesu Keriso i lana galuega maea na afio mai ai, a, e le gata na maliu i luga o le satauro, tanugia, a, toe tu mai, toe afio atu i le lagi e faatali mai oe. Fai mai lea, Isaraelu e, ia outou faatuatua la iā Ieova le Atua, o le Atua o Isaraelu. Lona lua, fai mai, o le Atua lea o Ieova le Atua soifua, o lo tatou fesoasoani. A lea ua tapa i o, lea ua alaga mai le nuu ese, o fea o i ai lo matou Atua? A, aisea? Ua leai se fesoasoani, ua le maua se fesoasoani. O le o Ieova le Atua le Tama, o le Atua o Iesu Keriso o le tatou Faaola, o le Atua o le Agaga Paia, o Ia o le tatou fesoasoani. O le mafuaaga lea na toe faafautua ai Iesu i ona soo, aua tou te tuua Ierusalema, se outou maua le meaalofa, meaalofa mai lou Tama, o Ia o lo tatou fesoasoani. Fesoasoani ia te oe mo le galuega, fesoasoani ia te oe Petelu i le taitaiina o le mafutaga. Te iloa e leai se tagata ola e le manaomia lea vaega e taua o le fesoasoani. Mafuaaga foi lea ua foai mai ai e le Atua ia nai a tatou tautoga, ia o ia o le tatou fesoasoani. Tatou te tapa i ai, aemaise lava tatou tama, tatou te tapa i ai i se latou foi tuualalo, leaga o latou e taua o le fesoasoani ia te oe ma au, leaga e le mafai ona fai toatasi le tatou galuega, e le mafai foi ona fai toatasi le atinaeina o tatou aiga, e le mafai foi ona fai toatasi le galuega a tupu, galuega faa-Palemia e manaomia lava lona fesoasoani. Le a lava le tagata soifua, e manaomia lava le fesoasoani, le tagata ua matua. E agaiga foi la lea o le tupulaga, e agai lava ina faiaiga, leaga o le polokalame lea a le Atua. A o le fili, e sau e aua ne i faataunuuina. Amen. Leaga na te iloa lelei, o le faamanuiaga lea, o le faamanuiaga mai le Atua. Lona lua, lona tolu, o lo tatou talitā. Amen. Isaraelu, ia outou faatuatua iā Ieova o au le Atua soifua. Aisea? Ona o ia o le tou fesoasoani, o ia foi o le tatou talitā. Le talanoa i Isaraelu, lona uiga o lo o talanoa i ituaiga uma e 12 o Isaraelu. Amen. Faaopoopo i ai ma le ituaiga o Sa Levi. Amen. Pe a? O lo o talanoa mai foi ia te oe ma au i lenei taeao. O lo o talanoa mai i lou aiga. O lo o talanoa mai i lou auaiga. Amen. O lo o talanoa mai i le nuu. O lo o talanoa mai i le Malo. Malo o Isaraelu. Amen. O Ieova o lo o manatu mai ia te oe ma au. Amen. Le tagata Isaraelu. Aleluia. E faatuatua ia te ia, o ia o le tatou fesoasoani, o ia o le tatou talitā. O le vaega lona lua, o le aiga o Arona. Talanoa Arona, talanoa i le ositaulaga. E i ai lana galuega faaositaulaga, o ia foi e tupuga mai le aiga Sa Levi. Amen. Arona, aiga o Arona, ia outou faatuatua iā Ieova le Atua soifua o lo o manatu mai ia te outou. Aisea? Ona o le tatou, o ia o le tau fesoasoani, o ia foi o le tou talitā. Talanoa loa Arona, o ia o le ositaulaga, o ia o le faitaulaga. E talanoa foi ia te oe o le tamā i totonu o le aiga, tamā i totonu o le faiganuu, tamā i totonu o le faigamalo. Amen. A talanoa foi Arona o ia o le ositaulaga, e talanoa mai foi ia te i tatou o faitaulaga. Leaga o oe tamā o oe lava o le ositaulaga ma le faitaulaga i totonu lava o lou aiga. Ae le gata ai le faitaulaga ia talanoa i faafeagaiga o lo o tausia la afu mamoe. Amen. O lona uiga la, o lea foi la e aumai mai ia te i tatou, o oe ma au le aiga o Arona, o lo o manatu mai ia, mai Ieova ia te oe. A o le tatou galuega e fai, Ia tatou faatuatua ia te ia, ona o ia o le tatou fesoasoani, o ia o le tatou talitā. Aleluia! O le vaega lona tolu, o outou na, o lo o talanoa i tagatanuu Atoa ma Alii. O lo o manatu mai Ieova ia te oe ma au o le tagatanuu o alii foi. Afai la e talanoa i tagatanuu o le Malo o Isaraelu, talitonu foi o lo o talanoa mai ia te oe ma tagata o le Malo o le Atua. A o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia e avea ai i latou ma fanau a le Atua. O i tatou la o fanau a le Atua, o le Atua i ai lona Malo, o le Atua i ai lana faigamalo. Amen. Lea la e talanoa mai foi o tagatanuu, o tatou o tagatanuu o le Malo o le Atua i le lagi. E le gata o i tatou o tagatanuu o Samoa, tagatanuu o Niu Sila, a fea lava le faigamalo ma le Malo o lo e nofo mau ai, ia, ua avea lava oe ma tagatanuu o lea Malo. Aleluia. Faigata foi ona avea i tatou ma tagatanuu o le Malo o Amerika, se i vanaga foi nai o tatou uso ma tuafafine ma aiga o i latou o lo o soifua ane i totonu o Amerika Samoa. E faigofie la ia te i latou ona avea i latou ma tagatanuu o le Malo tele. O mai foi nei nei atunuu, sa tatou ui mai foi i le auala e taumafai ai ina ia avea i tagatanuu, i avea i tatou ma tagatanuu o lenei atunuu o Niu Sila, ina ia faafaigofie ai mea uma. Faapena foi ia Ausetalia, fiafia foi ina ua tulai mai le Leipa la i ai nei, ia aumai foi le latou manaoga ina ia fai ia foi tagatanuu, fai sitiseni o tagatanuu a Samoa o la i o. Amen. Ae faapefea la o avea ae a le Malo o le lagi? Faamata o avea oe ma tagatanuu o le Malo o le lagi. Amen. O la e faapea le mauoa ia, a ia e okomeki le alu i le Malo o le lagi. Ae faatoa la iloa ai oe ina ua uma le soifua o lenei olaga, soo loa ma le faamasinoga, ae emo ifoga le faamasinoga, le iuga o le faamasinoga, o le isi e nofo i le fatafata o Aperamo po o le Parataiso po o le Malo o le lagi, a o le isi e nofo i le afi. Amen. O tagatanuu la nei, na e manino lea ma tatou malamalama. E leai la e le soona nofoia la le lagi. Aleluia. A le manaia ia, o le avea, ia e mautinoa atu le olaga lenei ma le lalolagi lenei, le faigamalo e tatau ona e i ai i le lagi. Pe avea oe ma tagatanuu o le Malo o le Atua soifua le manatu mai ia te oe ma, pe avea oe ma tagatanuu o le Malo o Satani. Leaga e lua tama sao lea e fai mai ai le dualism, talitonuga o le dualism, na o le lua Atua tetele. Po o fea la o i ai le faigamalo lea e taua ai tatou o tagatanuu o le Malo, o tagatanuu o le Malo, Ieova le Atua lea e manatu mai ia te i tatou, po o tagatanuu o le Malo nuu ese lea e ifo i tupua, po o Satani. Amen. Le gata i lea, ma alii. Alii o lo talanoa i mo tofiga. Amen. Le a lava le tofiga lea e i ai tatou. E tofiga i le a? Faigamalo lea e avea ai tagata ia o tagatanuu. Te iloa le tofiga lea fai mai le tala a le Tusi Paia ina ua tatou omai ma Iesu i le second coming po o le toe afio mai o Iesu. Le i ai lea o le polokalame lea e nofo tupu ai Keriso i tausaga e 1000 ma lana fanau. Fai mai lea, o i tatou uma lea e omai faatasi ma ia tatou tuvae i luga o le mauga o Olive, e fai oe ma tupu ma faitaulaga o le Malo lea. O le uiga lea o le upu alii, o lo o talanoa i tofiga. Amen. O oe la ma au, o le faitaulaga, fai o tupu ma faitaulaga. I le formula lava lea a le tupu, i le, ina ua tapena mai tupu o le nuu o Isaraele, e leai se tupu e mafai ona osi le taulaga. O Usia le tupu na oo i ai le tulaga lea ua fia faia le mea na faia e Tavita lona tama. Ua oso faamu mea manogi i totonu o le fale fetafai po o le malumalu, e le o se galuega faatupu, o le galuega faaositaulaga. A o le mea la na tupu, ua le pela ai ma oo ai lava ina maliu. Aleluia. A lea la e aumai i, o lea la e manatu mai le Atua ia te oe ma. Aisea? Lea fai mai ai, o tagatanuu atoa ma alii, ia tatou matatau ia te ia. O lo tatou matau, tatou te faia ai mea e fiafia ai lo tatou, ia Ieova le Atua o lo o manatu mai ia te oe. Ma lona lua, o ia o lo tatou fesoasoani. Tolu, o ia o lo tatou talitā. So se tagata tau lava e manaomia lava le talitā. E oo foi i leoleo, tatou vaavaai atu foi i si o tatou atunuu. Ia ua aumai ia ofo foi lea, ia e ofo e leoleo e puipui ai latou. Mai pulufana, mea faapena. Ona e manaomia e leoleo le tuaiga faapena foi nei i Niu Sila. E ofu lava le ofu lea e puipui ai le soifua o le tagata leoleo. Faapena foi tatou tagata faatuatua. O le ufi fatafata o le faatuatua, o le tatou talitā lea. Na talanoa mai ai Paulo i o iā Efeso. Ofu outou ofutau atoatoa mai le Alii. Amen. Ona o le fili lea feosofai, e fia aiga e se isi, e fia aina e ia le tagata na te maua. Ae manaia ia o le ofu lea e talanoa mai ai Paulo iā Efeso. O lou faatuatua, fai mai lea, o le ufi fatafata. O le ufi fatafata o le faatuatua, tatou te ofu ai le ofutau lea, e mafai ai ona tatou tetee atu i le fili ma ana togafiti. Lea la e mai ia te i tatou, tatou te matamata i ai ma tatou vaavaai i ai. I le tau faatusatusa mai e le Tusi Salamo, le mataupu lea 115, i Salamo nei. A e matamata la i ai, afai na usu muamua le 113 ma le 114, a e le i faia le talisuaga, oo mai loa le 115 ma le 116, fai mai ina ua uma ona inu ipu e lua. Amen. Leaga e fa ipu. Aleluia. A e matamata lea i ai, o lea e taatia mai i le ausoo, ausoo lea i luga o le, le fai mai Iesu, o lo o nofo i nei le na te faalataina o au. Aleluia. Lea la e tau mumusu le po o ai. E fai mai Iesu, o le fufui faatasi ou ma lima, ae kofu mai loa ma le lima. Ae matamata le i, o le faatusatusaga o Iesu Keriso ma le galuega faa-Satani lea e faaaoga ia le tama o Iuta le Sekara e taumolimoli mai ai le tulaga lea. Aleluia. E manatu mai Ieova ia te oe ma ma faamanuia mai. Lea la faaiu atu le tatou faasoa e ala i faamanuiaga. E faamanuia i le aiga o Isaraelu. E faamanuia i le aiga o Arona. E faamanuia mai foi e matatau ia te ia. O lo o manatu mai Ieova ia te oe ma ma faamanuia mai le aiga o Isaraelu, faamanuia mai le aiga o Arona, ma faamanuia mai le aiga o ie matatau ia te ia. Taimi te talia ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Amen. Taua loa lea o oe o le Isaraelu. Aisea? Leaga ua e taliaina le Faaola o Iesu Keriso. A, tatou malamalama ma tatou loa, na tupu ae a, o ia o le tamaitiiti Isaraelu. Arona o lo o talanoa i lou tulaga faaositaulaga i totonu o lou aiga. O e matatau, o e matatau ma faatuatua ia te ia, e i ai oe ma au i lenei taeao. Fai mai lea o le fuaiupu 14 ma le fuaiupu 18. O faamanuiaga a le Atua i le Atua o Isaraelu. Fai mai e faaopoopoina e Ieova outou ma outou fanau. Lua, o lo o faamanuia mai e Ieova o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. Tolu, o le lagi o lona nofoa, nofo lona afioaga lea, ae tuuina mai le lalolagi i lana fanau. Amen. Manaia le lalolagi lea tatou te i ai. Ah. O faamanuiaga ai vai na tapena lelei e le Atua le lalolagi. Aleluia. Tapena muamua e le Atua le foafoaga o le lalolagi po o Etena e tuu ai ia ia Atamu. Tapena lelei mea uma. Mai ai le aso muamua e oo i le aso ono. Faaiu lava lana galuega i le aso ono i le faiga o Atamu ma Eva. Complete lelei le foafoaga. Complete lelei le lalolagi ona tuu loa lea i ai ae le i ulufale le agasala. Amen. Oo mai foi le taimi o, o Noa, a, oo mai le lolo, e na tapena foi toe teuteu ai le Atua le lalolagi lea e te soifua ma tatou ola ai nei. A o si ona faalavelave la, fai mai Petelu, e sunuina la le lalolagi nei, a ua tapena e le Atua le lagi fou ma le lalolagi fou, e mau ai e faatuatua ma e matatau ia te ia. Taumafai e faitauina oe ma au, a, i totonu o le au faatuatua ma e matatau ia te ia. Tatou te nonofo la i le lagi ma le lalolagi fou, ua saunia ma tapenaina e Ieova le Atua o Isaraelu, o lo o manatu mai ia te oe ma. Manaia le lea ua faataatia mai le finagalo o le Alii, o lo o manatu mai ia te oe ma. A le a se ta galuega o lo o faia? Amen. O e, o e manatu ia te ia, o e alofa ia te ia. Leaga o lea e manatu mai vai e sao lava le upu a le Atua, o ia na muamua alofa mai ia te i tatou, ae tatou te le i alolofa atu ia te ia. Aleluia. Fai mai e le vivii le oti, ma e o ifo i le tuugamau mea ta ligoligoa ia i le Atua lea. E le vivii le oti o le tagata ua uma le soifua. O le tagata ua alu i le tuugamau, e le toe maua sona taimi e vivii ai i le Atua lea o lo o manatu mai. Ae faapei oe ma au a o maua le ola, o lo o maua le manava. Ah, faafetai i le Atua. Aua ou te le iloa pe fai pe fia miliona, piliona, piliona le faitau aofai o le lalolagi soifua, le tagata soifua o lo o feola i lenei lalolagi. Pe fia piliona le toatele. Amen. Ae leai lava ma se isi o faapea ina ua maua mai lea taeao ma lea taeao. A complain, ia ma faitio faapea, ua le lava le ea. Se i vanaga nai uso ma tuafafine, nai tama foi ma tinā ua maua i le ma'i sela, ia ai ona o le tatou, a, ua tatou i le ai ua ala ai ona oo mai le ma'i sela, a, na tapa lea i pamu foi ia e fesoasoani ai. Ae leai lava ma se tagata soifua ma se tagata ola o sau i luga o le news faapea mai, ua matou le fiafia, ua matou faitio ona ua le lava le ea. Sioki le penisini, a, sioki le kiso, a o le ea e le mafai ona sioki. Leaga e a? O le Atua lea o Isaraelu, o Ieova lona suafa, o lo o manatu mai ia te oe ma. Manaia le fafagu mai a le tusitala, faamanatu mai ia te oe ma e le vivii le oti ia te ia i le Atua lea o lo o manatu mai. O e o ifo i le mea ta ligoligoa po o le tuugamau, e le mafai lava ona vivii. A, leaga ua uma le ola. Amen. Ua i ai o tagutu se i tulou ae le mafai ona ta toe vivii ua uma le ola. O le lona tolu, fai mai lea, a o i latou ta, tatou, a o i tatou, tatou te vivii atu iā Ieova. E afua mai i le taeao, e afua mai nei lava, lona uiga o le taimi lenei, taimi a tatou te ulufale mai ai i le lalolagi. Aumai loa ma le manava ola, manava na e tatau lava ona avatu se faamanatu ia te oe ma o au lava e tatau ona vivii ma faamanu i le Atua lea e manatu mai. Leaga o lea ou te maua le manava, manava o le ola, o le meaalofa, ua meaalofa lo tatou aulia mai o lea taeao ma lea taeao. Meaalofa le ola mai ia te ia, meaalofa le manava mai ia te ia. O tatou sapi ai i le lalolagi lea ua tuuina mai e le Atua, tatou te feola ai, a i ai le taimi e uma ai le tatou avanoa i le lalolagi lenei, ma tatou o atu la i le lagi, a o faapea mai la le Atua lea na manatu mai ia te oe, malo alii lou faamaoni, malo foi lou galue, a, malo foi lou vivii mai ia te au, malo foi lou tautua mai ia te au, lou faamanu. Ae a fai atu lea, a, le a lau mea, leai lava ma sou vivii mai ia te au, leai ma sou manatu, a lea na ou manatu atu ia te oe, avatu le manava e te ola ai, avatu le ea e te manava ai, e te le i faitio mai, a mea ua sioki le manava, a, le ea, na o le ea lelei lava, ae se i vivii foi ma e se i faafetai foi. Amen. Fai mai lea, e afua mai nei lava seia oo i le faavavau, ia tatou vivii atu iā Ieova, leaga o lo o manatu mai o ia ia te i tatou. Ia, Samoa, o le tatou malu taeao lea faaleagaga, lea o se toe fafagu, o se toe faamanatu, aua ne i galo ia te oe, o le o lo o i ai le ea o lo o manavaina ma le ola, o le manatu mai lea o le Atua ia te oe ma. O le tatou aulia mai o lea taeao ma lea taeao, a tatou aulia mai o lea taimi ma lea taimi, o le faamanuiaga. Amen. Ae paga lea, e i ai le taimi e uma ai. Fai foi o magaia le malaga a le maliu ma le oti ma le loimata, loimata maligi i lenei taeao. O le taimi la lea ua uma, Ua uma le ola, ua uma le malosi, ua uma le avanoa, na tuuina mai e le Atua lea e manatu mai ia te oe ma au. Sa aumai ai le avanoa lelei ma le matagofie tatou te ola ai lenei olaga. Amen. A i ai la le taimi e muta ai, ona tatou feiloai loa lea ma le Atua lea e manatu mai ia te i tatou, o Ieova o au lona suafa, ona fesiligia lea o oe ma au. Pe faapei le ta tautua ma le ta auaunaga ma le ta alofa, le ta viiga ma le faamanu na fai atu ia te ia, a o tatou maua le ola, a o tatou maua le malosi. Toe fagu ma toe faamanatu, manatua o lo o manatu mai Ieova ia te oe. A o le a le ta galuega e fai? O uiga o Salamo lenei, o le Osana ia vivii pea i le Alii. Aleluia. Leaga o lo o manatu mai o ia ia te i tatou. O ia o le tatou fesoasoani. O ia o le tatou talitā. Leaga e le toe vivii le oti ia te ia. E le vivii foi o e ua ifo i le tuugamau. A, faaiu lea o le tautalaga. Ieova e, aua ne i ia te i matou. Ieova e, aua ne i ia te i matou. A ia matou tuuina atu pea le viiga ia te oe. Oe o le matou Atua soifua, o oe o le matou Atua e faamaoni. Faafetai tele Agaga Paia i lau upu o lenei taeao. Mea o se toe fagu, o se toe faamanatu le matou malu taeao faaleagaga i lenei taeao. Faafetai Ieova o lo o e manatu mai ia te i matou. Faafetai Ieova, o oe o le matou fesoasoani, o oe o le matou talitā. Se faamanatu e le vivii le oti, ia te oe e le vivii foi le tuugamau, o ifo i le mea taaligoligoa ia te oe, a o i matou o lo o maua le ola, o i matou lava e vivii ma faaneenee ia te oe, o i matou o lo o maua le manava, le ea mai ia te oe le Alii e, o i matou lava e vivii ma faamanu ia te oe. Faamagalo mai i matou, maualuga sou viiga e matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia viia le Atua i lenei taeao, le tatou faasoa, ia po o le tatou malu taeao, le a foi se gagana ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa, ia oe lava e matua, ia faapena. O le talitonuga ma le manaoga lava o le polokalame, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua le ola e faavavau. Ia faafetai atu foi e uso matua fafine, ia i latou foi ua mafuta mai luga o le tatou polokalame i lenei taeao, ia faamanuia tele lava le Atua i lau komeni, ia faamanuia foi le Atua i le tufaina ma le shareina o lenei auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia aua ia ma lona Malo. Ia mai ia te au nei mai le laumua, ia i ai nisi o polokalame o lo o gasolo mai, se i oo foi le afiafi, a ia faamanuia tele lava le Atua Samoa, ia mai le laumua, ia tofa soifua manuia lenei aso.